Чӑвашла. Чӑвашла-и? Ну, эп халь ҫичӗ сериллӗ фильм ӳкеретӗп. Тӗлӗнмелле вӑл биографиллӗ фильм. Тӗлӗнмелле паянхи питӗ паллӑ ӗнтӗ республикипе паллӑ ҫын ҫинчен. Ачалӑхӗ ун тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ пулнӑ. Вӑл ача чухнех ертӳҫӗ пулнӑ. Ача чухнех ун пысӑк ӗмӗтсем пулнӑ. Вӑл пӗчӗккӗллех ҫурт, амӑшне ҫурт туса парас тесе ӗмӗтленнӗ. Вот улттӑра чухне хреснашшӗна хӑнана илсе каять. Амӑшӗпе, хреснашшӗпе вӗсем лараҫ. Амӑшӗн те ялан хуйхӑрнӑ. Вот, каларӑм Хӗветӗре, мӗн ҫурт тумалла тесе тумарӗ. Туса хӑй вилсе кайрӗ, пӗчӗк ҫуртрах юлтӑмӑр, ҫурт тӑваймарӑмӑр тесе. Ку калать, ан хӑра анне тет. Ӳсеп, хреснаттепе кӑҫат тума каяп, кӑҫат туса килсессӗн укҫа туса килеп те ҫурт лартатпӑр тет. Хам туса парап ҫурт тет. Ҫавӑн пек ҫав ӗмӗтпе пурӑннӑ вӑл ӳссе мӗн пӗчӗкрен. Кайран вӑл ӳссен амӑшне ҫурт лартса панӑ пурпӗрех. Вот. Ача чухне вара вӑл вот тӗллевлӗ ҫын ҫав ӗнтӗ, тӗллевлӗ ҫын. Пӗчӗкренех вӑл хӑй мӗн ҫакӑн пек пӗр эпизод пур унта, тӗлӗнмелле вӑйлӑ эпизод. Ӑна хӑйӗнчен икӗ ҫул аслӑрах ача хӗнет. Юн кӑларать вӑл унта, хӗнесе юн кӑларать, кайран ку килне килсе ларать те ҫавӑн пек мӗннисене ӗнтӗ юхтарса ларать унта сӑмсисене макӑрса, куҫҫуль юхтарса. И шӑп ҫак ачан амӑшӗ кӗрет. Амӑшӗ кӗрет те вӑл кивҫен укҫа илме килнӗ амӑшӗ патне. Кун амӑшӗ патне. Мӗнле тет, парар-и тет, амӑшӗ ыйтать кунтан укҫине, кивҫенне. Паранне пар тет, ку калать. Кайран вӑл ҫакӑн хыҫҫӑн тытӑнать кӗрешме, вӗренме пуҫлать. Унтан чупма пуҫлать. Унтан пӗтӗмпе ҫав пек турниксемпе мӗн туса мускулсене ҫирӗплетет. Вӑйланса ҫитет. Кайран ҫав ачапа пӗччене пӗччен тухать, икӗ ҫул аслипе. Ҫавӑрса ҫапать ӑна. Унтан ӑна макӑртиччен ҫавӑн пек ун ҫинче ларса пырать, леш ҫурӑмӗпе тӗксе пырать ӗнтӗ хыҫалла мӗн туса. Кайран чӑтаймасть, чул ҫине лексе вӑл леш ҫурӑмӗ ыратса каять ун. Асту, тӑрсан парап сана темскер тесе. Ну вот ҫавӑн пек ҫирӗп ача. Вӑл тӗлӗнмелле характер, тӗлӗнмелле мӗн. Вот кинопа ӗҫлеме вӑл мӗнле калас пулать, чун савӑнать. Унтан тата вӗсем патӗнче ҫак кинопа ӗҫленӗ май тӗлӗнмелле мӗн пур. Юррисем, салтак юрри сӑмахран та тӗлӗнмелле хитре салтак юрри. Ун пекки илтмен те, вӑл питӗ авалхи, авалхи салтак юрри мотив. Вӑл ача пӑхма ярать ӑна улттӑра чухне. Пӗчӗк ача ӗнтӗ, хӑй те ача кӑна вӗт-ха. Ачи кунӗпе йӗрет. Ним парса чарӑнмасть. Кӑна ӗмкечле хыптарса пӑхать. Юлашкинчен чӑтаймасть вӑл. Урама пӑрахса тухать, ачине пӑрахса хӑварать килӗнче. Урама тухать те урамра карчӑксем лараҫ. Ҫав карчӑксем ача енне ан илччӗр тесе салтак юрри юрласа ҫӳрет. Унталла каять юрласа, кунталла каять, унталла каять, кунталла. Вӑл ҫавӑн пек. Ҫак фильмпа ӗҫленӗ май эп мӗн патне пырса тухрӑм тата. Николай Андреевич Фомиряков пур. Чӑваш халӑх инструменчӗсене, музыка инструменчӗсене чӗртсе тӑратать вӑл. Мана вӑл каласа кӑтартрӗ те ҫав авалхи мӗнӗсем тӗлӗнмелле фон, тӗлӗнмелле пуян мӗн ун коллекци. Вӑл пӗр 60-70 инструмент чӗртсе тӑратнӑ. Унта вӗрмеллисем кӑна ун пӗр 20 ытла. Вӗрсе каламаллисем кӑна. Вот. Вара вӗсене мӗн туса кӑтартрӗ те унта тӑмран тунисем те, пысӑккисем, унта тӗлӗнмелле пуян сасӑ. Вот ӑнланса илтӗм эп, мӗнпе ҫак мӗнле сасӑсемпе пуянлатманни фильма. Вӑл тӗлӗнмелле ҫак фольклор мӗнне парать, сӗмне парать, авалхи аваллӑха ӗнтӗ, чӑваш аваллӑхне тӗлӗнмелле лайӑх мӗнсем тупӑнать. Вот ҫавӑн пек пӗр-пӗр япалапа ӗҫлеме пуҫлан та сана уҫӑлса пырать. Чӑвашлӑхӗ те уҫӑлса пырать, пурнӑҫӗ те уҫӑлса пырать. А капла вот таҫтан шутласа кӑларнӑ япала, эп халь ӑна питех шанма пӑрахнӑ. Мӗнле калас пулать, ху пуҫӑнтан темле шутласа кӑларнӑ сюжет. Вот куратпӑр-ха паян халь нумай ун пек фильмсем. Санта-Барбара тетпӗр унта ҫаврӑнать унта. Халь ӗнтӗ ӑсталӑхне вӗренсе ҫитнӗ ҫак драматурги ӑсталӑхне ҫынсем. Мӗнле конфликт тумалла пӗлеҫ, драмӑлла ситуаци мӗнле тумалла пӗлеҫҫӗ. Ҫавна вӗҫӗмсӗр туса пырать. Пӗр драмӑллӑ ситуацире тепӗр драмӑллӑ ситуацине кӗрет. Голливуд та ҫавӑн пекех ӗҫлет ӗнтӗ халь хамӑрӑн та сериалсем ҫавӑн пек. Анчах та чӑн-чӑн кино вӑл ман шутпа унтан тарӑнрах. Вот. Вӑл жвачка чӑмланӑ пек ӗнтӗ пӑхса ларан ӗнтӗ унта сана ярса илет-ха ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та вӗҫертмест. Вот ҫав драмӑллӑ ситуацисем, мӗншӗн тесессӗн та эс сӑнаршӑн те мӗн туса тӑран-ха та, мӗн пулать-ха ку сӑнарпа тесе малалла. Анчах та вот пурнӑҫ вӑл тарӑнрах чылай. Вӑл уҫать сан валли тӗлӗнмелле, вот хӑвах ӑнланса илен те вӑл сана эс тӳрех ӑнланса илен ҫак мӗн тери айван япаласем вӗсем, Голливуд фильмӗсем те, вӗсем чӑнах та ӗнтӗ хаклӑ, чаплӑ унта, тӗнчипе паллӑ тетпӗр, актерӗсем те, мӗнӗсем те, режиссерӗсем те, анчах та вӗсем тӳрӗпе каласан питӗ йӳнӗ, питӗ шӗвӗ. Мана ҫав енчен Иран фильмӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Иран. Унта пӑхан вот кашни фильмӗ питӗ ансат, укҫа хуман вӗсене. Вот пирӗн чӑвашсен ҫавӑн пек ӗҫлемелле. Нимле драмӑллӑ ситуаци те кӑтартмасть, анчах та ҫыннӑн чунне, уйрӑмах ача чунне, сӑмахран, ҫав тери тарӑннӑн уҫма пултарать, тӗлӗнмелле тарӑн уҫать. Унта вӑл пач ҫӗнӗ эстетика, вӑл мана ҫав Иран кинематографӗ тӗлӗнтерчӗ вӑл. Ну, паллах, вӗсем тӗнчере те ӗнтӗ яланах вот пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнтерсе илеҫҫӗ вӗсен фильмӗсем пӗтӗм фестивальсенче вӑл тӗлӗнтермӗш тӗнчере ҫак Иран мӗнне. Вӗсем питӗ, мӗнле калас пулать ӗнтӗ, пысӑк укҫа хунӑ фильмсем мар, йӳнӗ фильмсем темелле. Анчах та вӗсем тупнӑ ҫын чунне палӑртмалли урӑх меслетсене кино кино пӗннипе. Кино кино объектив урлӑ камерӑпа, кино чӗлхипе урӑхла. Темле кино та ӳкерме пулать вӗт. Яланах сан вот уҫҫа панӑ, пире уҫҫа панӑ вот шкул, пӗр тӗрлӗ шкул, вот Митта шкулӗ пур, сӑмахран халь эпир унпа нумайӑшӗ вӗренетпӗр, кино между адами район тетпӗр, ҫав кӗнеке тӑрӑх. Вӑл пӗр енӗ кӑна вӗт-ха. Тата нумай енӗсем пур. Вот кино вӑл мӗнпе илӗртет, мӗнпе хавхалантарать, унта вӗҫӗмсӗр ҫын пек ӗҫлеме пулать, вӗҫӗмсӗр хавхалану тупма пулать хӑвна валли. Вӑл Сана урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Ӗҫлен, темскер уҫан, пӗр пӗчӗк нюанс тупрӑн, темскер ҫав пек тарӑнрах япала тупрӑн пулсан ҫав тери савӑнтарать. Сан чӗрене ҫу сӗрнӗ пек. Кӑмӑл тулнӑ сан, лӑпланнӑ. Вот ҫавӑнпа эп шутлап эпир питӗ телейлӗ ҫынсем, ҫак кинора ӗҫлекен ҫынсем тесе. Пире хӑш-пӗр чухне уншӑн укҫа та параҫҫӗ. Ҫав хамӑра юратнӑ ӗҫе тӑван, юратнӑ ӗҫпе ӗҫлен, кӑмӑлна тултаран, ҫиелтен тата укҫине те параҫҫӗ. Лайӑх вӗт.